ni wali bati mareo wote tutenge kwa kabambe yewo kabambe ni wali bati mareo. Tampokelani wa Tampokelani wa Princess Secretary wa UTM wa dada Felix Njawala. Tapokelela mama Patricia Kariati akufika mama Lopane Sono akweni wafika mama Lopane Sono. Nataka pambe dada moyo wajitu kuko moyo wambule sango aye mga ureka cha umoyo Yeo chomen njindi zimweneleni wa Bwana Daliso Kabambe Mwenge president pa 16 September ba kweniso njindi ziute kwa advisor winu Mama Patricia Kariati akweni njindi zute so kwa Honorable Felix Njawala au mba organizing secretary wa chipani cha UTM
naona sawa deputy director of women walishopene pano tuendeleni natoa seti pano kweniso wa mama regional governor wa mama Ndenge Zizila wa bwana tumanya mwendo ya chomene mzuni nchini zikumwenelani mzuni ya chomene tipembele wa mama director of women musaka julia na pembelo kwa pokela Daliso Kabambe tikarechete tipempere mutuwa imwe chuta wadada fumu ya Rusungu Yehova tikumuongani chifukwa cha mphaso ya umoyo umuli kutipa tikumuongani fumu chifukwa cha siwaluemilo mwatipa mahuno tikumuongani fumu chifukwa cha mlongozi witu wali hapa Dr. Daliso Kabambe uyo imwe mwazomeleza mzola mahuno kuti wewe pakati pitu Yehova apa mlongozi witu Daliso Kabambe wali pano watewetenge nchito zibiri zitatu kucheza na wantu kuno kuchigawa cha kumpoto tikupempha imwe fumu chiuta Yehova kalonga wa mtendere kuti muwe nayo mumufikirire kuwarwani wakwenda kumilomo mwazi pabaona wanyaonge wangaruma Yehova ndimwe pera imwe munga mufikirira pali Jesu kunyake uko tingasanga chifikiriro chili chose mutaskeni ndimwe muyendeskeni makola ndimwe Yehova mpaka wasuke wakawelereso fumira talomba vyo na kuwekeza musana ndoba za mwana wini Yesu Kristu ameni. Yao chomeni Panyangwa sono chembe walicho no governor wampagelendi bwana tajala mseo pamoja pana yao chomeni UTM Sokoletu SKC Dr. Daliso Kabambe chokonoka Dr. Daliso Kabambe chokonoka yai cha kwamba nipeleke njindi kwa president vitu wa chipani cha UTM au pa 16 pano waza mtora boma ili la Malawi nipeleke njindi kwa advisor vitu wa mama Patricia Kaliati walipano nipeleke njindi pa Briste secretary vitu walipano hona bonjawala nipeleke njindi kuwalala sawa UTM wali John wakoswe sawa Dixon njini zimwendelani wa mama na wadada pali mpwepo hapa ya inaonga wapapi ine bwana kuno kumpoto kumpogerani na maoko ya bidi pano takalapa heni pafini kweni vosati za mwe hapa ground na machero yala kani mwafuasa bwana mpoto huyu ngwinu chipinda cha UTM chili kuno kumpoto kuno para mwakala kuno fuandulani fundo hizo muza ufilila wene Malawi naonga na mwana winu na mpogerani na mazo haya ngutia bwana chuta wa mtumbikeni naonga bwana wana
Yo chamene. Aba mabadisha gariati na wale pachoko waka na nyengo. Katume ni suwaka. Katume ni suwaka. UTM Dr. Daliso Kabambe by 16 bano. Dr. Daliso Kabambe by 16 bano. Dr. Daliso Kabambe by 16 September bano. Ola megezega President atu wajibani cha UTM Dr. Daliso Kabambe. Ola megezega Public Secretary ya Regional Governor Committee yose ya region anyamata atua kuzuni komanso anyamata atua kipani makoa atua ose ineo bwana ndafuna uli ndikutokozeni kwambiri chifukwa mutamva kuti anthu akumpatula kufunani simuna chede mwafuna kuti mubwere muime mabazi mwa chimwene wanu malemu Dr. South Chilima. Tikuyamikireni kwambiri chifukwa cha moyo wanu. Tikuyamikireni anthu aku North Region chifukwa cha chikondi chanu chimene munali nacho kuchipani cha UTM, muli nacho kuchipani cha UTM, muzakhala nayo mpaka na kale kale. Mukamanga chintu chimakhala chiti chomwecho. Tikuyamikirani kuti simunalakwisa chifukwa chipani cha UTM ndicho khacho chimene chili ndaliso wawo wa Malawi, chimene chili chiyembekezo chawo cha Malawi. Mavuto onse amene tikukumana nawo pakali pano amene achosa mavuto amenewa nkhani ya kuteteza makolo athu kumbali ya umphawi, nkhani ya mavuto a njala, nkhani ya nyamata kuapezera ntchito, mavuto amene akuyankha ndi ati ena analipo mpano kuzingamizira kuti ndi anyamata koma asali anyamata. Mnyamata wathu ndi uyali apayi. UTM Public Secretary. Okay. Amene UTM ndazusa Public Secretary kuti yankhule komanso azuse President. Ziko mukwambiri. Ziko mukwambiri. Yeo. Muli makola. Ise tili makola. Njala. Sintana. Yo. Choyambirira pano ndi panseu. Sitikufuna kuyankhula zambiri si choncho. Nkhani yayikulu ndi Sunday. Pakatoto. Pamene popo ndi pakhala nkhani. Pakatoto pakhala chani? Tsiku lake ndiliti kodi? Tabwera ndi Dr. Kabambe ngati president wa UTM amene sakhala president pa 16 September. Osati wa UTM yokha yayi. Akhala president wa Malawi, akhala president wa anthu akumpoto, anthu akumwera, anthu achigawo chapakati, anthu achigawo chakummawa. Mukuziwa chifukwa chake? Chuma cha dziko chawonongeka. Katswiri wa chuma amene angatikonzere chuma ndi ndani kodi? Zambiri tikayankhula Sunday. Pamene pande pali makani apo. Sunday. Bwana kuno ndi kumzuzu umu ndi mmene amalandirira anthu. Anthu ache abwino.
sama mulandira aliyense chonchiya ena sama alandira chonchiya koma munthu amene ali naye chiyembekezo amamulandira chani kodi ne bwana mene akulandirirani ziwani kuti kumpoto atani kodi akulandirani ndikupatseni nthawi ino kuti muyankhule kwa abale athu akuno kumzuzu ziko mbwana UTM Tsogolato Goma Zuzu Taonga jamini ine ndabale yanga ndifoko ndo kwambiri kuti tafika pano pa Mzuzu ndipereke ulemu kwa National Publicity Secretary ndi onse aku Central Committee advisor anga komanso a regional governor ndi onse aku regional committee komanso aku district au constituency nonse maulemu ake akhale m'malo mwake azinzanga panzuni wanyana wonse taonga chomene ndiye mundilole ndikati pa Malawi munene kuti pachema ndikanenanso kachiri munene paterera tagwirizana toti pa Malawi pachema pa Malawi paterera njala yavuta pa Malawi akuyenda iyayi mabizinesi asokonekera zinthu zikukwana mtengo ndandikachula chinthu muziti chakwera tagwirizana muziti chakwera toti chimanga chakudya chovala chokwera chilichonse chakwera ndi ndani achakwera dziko lalephera ili achakwera dziko lakanika ili aligwetsera kudzenje dzikoli aliyense akulira tachotse pa 16 pano munthu akalephera ntchito timantani munthu ndeifa UTM tikumane pa Chiwavi Sunday tikaka pakatoto Sunday tizakuuze nimene tizakonzere kulongosolera zinthu mmene tizabwezerese chuma chimake zimene tidzapange kuti chimanga chitsike federeza atsike mafuta galimoto atsike angasiya goda mafilling station mabizinesi ambeso kuyenda bwino anyamata apeze ntchito zinthu zikonzeke m'Malawi kumene pa 16 pakatoto Sunday choti tikuthokozeni kwambiri mwatilendera bwino tikuthokozeni tikunyadireni ife kuno UTM tifuna kukhale kwawo kwa UTM kuno pa 16 tikufuna kuti ma-MP onse akuti azakhale a UTM onse komanso mudzavotera president wa UTM kuno ena aja osavotera iyayi
ndikuyamikirani kwa ndiye tikumana pa 16 tikumana pasande pakatoto tidzakambirane mmene chipani cha UTM chilizapange kukonzanso chuma cha dziko lino kulisinda dziko lino lidzakhale lokomera wina aliyense. Chotero kunja kwa Dakar ndikuthokozani ndikunyadireni ndikuyamikireni zikomo kwambiri tikumane sande zikomo ngakutsogolera kusamalirani zikomo. The head of women, Amai Bridget Ngoma. Tiwonge tikumongani fomu chiuta chifukwa apo tayambanga fumu tangu mchemani kuti miwe nase pene pano ndeula fumu panyengo iyi tikuonga uwapo winu mwangu nase pene pano vyose venda makola vyose tayowera mzina linu lutirizgani fumu kutifikirira lutirizgani fumu kuwanase pamaloposa potivenge mpaka tisuke timalize programu yose iyo wa president witu wa Dr. Dalisoka Bambe vizira kuno kumpoto teula Yehova pati kupatukana yumoza na minyake ndimwe mtendese makola tikafike kumanyumba kwitu talomba vyose fumu mwakugonja na kuchichepesa pa masopinu kwene kwizira pa zina limozapera la Yesu Kristu. Ameni.